Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Innóttu ekkán Burmese news loi onora muúntu házir óiyi. Onora cúruttu lóti ahéri foijjonto fúni zaiba buli acá gorí. Ekkán perecani odda ocánti lage de endilla ekkán sad news loi onora muúntu házir óiyi. Toi eçé Malaysiar mazé zor óder, ei hísafe mane ki tarfore yó turamura kissú Rohingya ókkolor endilla perecanir hóbor ókkol dekíle ocánti lage de, ei hísafe onora muúntu loi aiccóm de. Toi innánor mazé lekédde ziyán niki Utai Bon town asé, Utai Bon townor mazé zibá niki Buba hoiyóre uggúa ful asé de, Buba fulor geçor mazé Rohingya 30 zonoré dóri félaiye buli hoiyóre uoror headline or mazé leikké. Yárfore aró nisottú lekédde ziyán niki Pegudaingor fosin dahattú ze Pen town, town odda Utai Bon town loiyóre ful asé de. E fulor geçor mazé Rohingya morot fuain 12 zon, maiyafuain 18 zon. Gom gorí amol goríyo báiyain, ocánti mikká lage de endilla. Toi morot fuain óilde 12 zon, maiyafuain óilde 18 zon. Tóile aró só zon, morot fuaindottú aró só zon bicí maiyafuain. Toi bekkíline 30 zon óiye, buijjó né? E 30 zon iínoré dóri félaiye, honó attú aththa sára, honó habos fottore attú aththa sára, mane ki musáfer zadde, Bormar decór mazé, añárar nizor dec ói baade, buijjó né? Toi honó attú aththa sára musáfer zadde en hoór. Toi ítararé lot faiyóre dóri félaiye de en hoiyóre hóbor faiyé hoiyóre leikké. Yárfore aró nisottú leikké de, zetará niki dóri raikké de Rohingya ókkol asé, e Rohingya ókkol bóle Arkan State, ziyán niki Arkan State asé, Arkan State or añárar iye kaimpenir area uttoror saidor Mondur bóle. Endilla Mondur bóli hoiyóre hoór. Buijjó né? Añárar Arkan State or Rohingya ókkol iín Mondur behiccá en hoiyóre, uttor saide ziyán niki Mondur cóor asé, e Mondur cóoror bóli hoiyóre hoór. Toi ítara bóle aró Malaysiar ikká zaibolla aiccé de, Malaysiar ikká zaibolla rowana diyé de, mane ki Malaysiar ikká zaibolla saádde thaimor mazé ítararé dóri félaiye de riya, buijjó né? Toi aró ziín niki dalal ókkolor dhai ókkole, endilla dalal ókkole assi zeng gorí baade, assi zeng hoilé bekkílin hotábattára cáit cút gorí, dola gorí baade, iye kaimpenirttún endilla Pen town, townor uzu, townor ikká foóñiccé gai, foóñsiyóre, mane ki endilla garí loiyóre, endilla garír fisóttu goríyóre, mane ki garí loiyóre, ítararé eçé fotór mazé dekí ódde onora lamba lamba garí, eçé fiyasor bossá né kiyór bossá bóri baade bútore gorí loi zadde thaimor mazé, mane ki e garí malfottor añçade garí iniriya. Ín loiyóre Pen town townottú Utai Bon townor ikká loi zadde dalal ókkole thaimor mazé Buba fulor mazé, sekor geçor mazé, Luinsuror torfóttu, endilla fara daror torfóttu, Bormar military zalem ókkolor torfóttu dóri félaiye de buli hoiyóre hoiyé. Te aró ítararé ziyán niki Utai Bon town asé, Utai Bon townor fulicor gáñthir ikká loi giyói buli hoiyóre hoiyé. Toi ekkán perecani, sad news loiyóre onora muúntu házir óiyi. Eçé zor óder, tarfore yó turamura abas golile golit fare, onorattú fúnde ekká hoctó ór folla. Toi bordac gorí fúniba buli acá gorí. Toi ki hoitó saidde báiyain, din bodin endilla gorí dóra hádde dahá zar. Toi ar báiyain fotó ín só, ítararé lamba dhoóñr endilla bor garír mazé, malfottor añçade garír mazé bóri gorí. Eçé bekkíline 30 zon. Eçé bútore bóri gorí anedde thaimor mazé dóra hái diya, buijjó né? Toi din bodin manúic zeto to dóra hádde dahá zar, to manúic aká no homer. Hé? Toi bout dhoilla zulumor tola asé Arkan State ot, endilla Bangladesh refugee camp ot háite loite dhoilla bodhoilla loiyóre hoctó fadde. Kessú endilla aiyér ar kessú ende aiyér deriya bout dhoilla hamolla aizar gudi dahá zar. Toi hás gorí bicí ocánti lage endilla hóbor ókkol din bodin báñdir, toi din bodin báñdiyat así, toi endilla ítararé endilla garí loi anédde dola doilla goríyoré, morot fuain yáto maiyafuain bekkín adamora adamora ói zagói. Ítara mani ki endilla ítara duk hoctho faiyóre bicí mehénnot gorí aiyédde thaimot mazé dóri félai diya, buijjó né? Toi ki hoiyúm onoráre, yar age yó endilla hóbor ókkol bicí bicí báñgi diya giyé de asé. Toi ítarare ehón dóijje, ítara dóri félai baade hoto honó eçe nodibó. Age 2-3 bosóror dóre ziyól maribó, buijjó né? Ziyól mari baade, tarfore embusi kar loire gol gola dile dil noóile, honókkan sáit goríbo diri ítarare, buijjó né? Toi onorár thiañ hodún diyó honó hóbor, onorá zendilla ki fuaindor bafma ókkol asó, dórat foijjé de fuaindor bafma ókkol, onorá thiañ hodún diyó honó hóbor, onorár fuaine hoçé ebala hóbor sára, onorár thiañye hoçé ebala. Toi ki hoiyúm onoráre, yar age yó hoiyí de bout dóilla gorí buzái saiyí. Tarfore yó nobuzíle toi keéngorí buzá, ze nobuzé bóle mone mone taré buzái fare hone. Endilla ekkán añárar buraburi ókkolé bosón hoóde fúinnilam. Toi yá endilla ar yá, buijjó né? Toi añára honó onoráre direct apiyassa nuáican hoiddé noó. Onorá safety loiyóre, onorá hálot loiyóre, zudi aá foredde óile safety goríyóre, endilla gorí aá foribó onoráttu. Zaga bozaga dóra táile Rohingya ókkolór bodnam. Eçé Malaysiar hókumotte direct mana gorí diyé Rohingya ókkolóre, añára nogosím eçé, zudi ítara zudi toó sussar gorí golot dóile, dórat foijjé dóile, ítarare direct ziyól mariyum. Enne hoiyóre hoói diyé de asé. Toi ossú zudi Malaysia, Thailand ikká dórat foijjé dóile Rohingyar ekkán dhoóñr bodnam ó. Rohingya ókkol ín en gairot sára ká. Rohingya ókkol ín en gairot sára ká, en háya corom sára ká. Tará noloibó hoi hoi guzoredde thaimot uddá engorí kiyólla uñsara di góler gaide. Malaysia, Thailand or mazé en hoi hoiyóre, dhoóñr ekkán corom Rohingyalla. Age Rohingyare hondilla e decór, añára hár thaimor mazé Malaysiar, Bangladecór Rohingya ókkolóre ze ze decór mazé zaga diyé, e decór hókumotóre, pablikóre añár torfóttu, añára fura Rohingya koumor torfóttu becá beci cúkuriya zana zar. Toi tarfore yó mani ki ze ze durot asó, e durot tókiyot loiyóre táko na, añárar bisar ekkán soledde asé. Tarfore yó muúntu hondilla óde zaiyóre saó na. Ossú zudi Allar rahámot, Allaye zudi rahámot goijjé de óile, añára zudi e decór, añárar decór hókdar boni faijjí de óile, añára zudi oinno oinno koum zendilla passport loiyóre aiyé, añára endilla gorí ai faijjum, añárattú endilla hoctho gorí ano foribó. Iya, zar kual bála te foóñsile, foóñsile, no foóñsile de dórat foijjé de óile, tarare bout bosór ziyól mari de, embusi kiyólla gór gola de, eçé óile bout bosór ziyól mari baade abar uçé giyar mazé, foóñsai de kemor mazé, buijjó né? Toi etolla, toi etolla homot diriya, buijjó né? Toi onora mani ki házuri soóna hon, decór hálot hondilla hoddin nan saá foribó. Só aijja ítarare mani hondilla hoctho faiyére, besarain, beseriyain, hodinor uaicca hon óibo. Nam mukódda hala hala, híñça híñça mikká ói táikko, só ekzonor matát mazé hoor nái, hoor asé de, matá hoor nái, gaat mazé hoor asé de, inottú biza fura ówa, buijjó né? Onora só, onora fuain hondilla hocthot mazé, hondilla dukkót mazé. Toi hotá ekká lamba óiye, onorattú fúnte hoctho óibo, aññí eddúrot mazé rakí dir. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.